Inilah konsep negara Malaysia yang membingungkan, yang tidak ada di negara manapun, hanya ada di negara Malaysia, dengan konsep negara yang membingungkan. Mantan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad, berkata, bahwa tanah Malaysia adalah milik orang Melayu. Dan para warga pendatang harus mengikuti ketentuan yang ada di Malaysia, dari segi apapun. Akan tetapi para warga pendatang seolah-olah enggan mengikuti ketentuan itu, salah satunya adalah penggunaan bahasa kebangsaan, yaitu, bahasa Melayu. Dan Mahathir Mohamad, seringkali mencontohkan atau memberikan perbandingan dengan negara-negara lain, seperti, negara China, Jepang, India, Australia, hingga Amerika Serikat. Lalu apa yang mantan Perdana Menteri Malaysia inginkan dari negara-negara tersebut? Malaysia tidak seperti negara-negara tersebut, walaupun negara-negara tersebut sama-sama memiliki warga negara pendatang. Akan tetapi, warga negara pendatang itu, mau mengikuti apapun peraturan dan ketentuan yang diberikan oleh pemerintah tersebut. Mahathir Mohamad berkata, bahwa warga pendatang di negara-negara tersebut, mampu mencintai dan mengikuti ketentuan, atau kebijakan yang diberikan oleh negara tersebut. Apakah Mahathir Mohamad tidak mengerti dan memahami, mengapa negara-negara tersebut, mampu membuat para warga pendatang mengikuti segala kebijakan di negara tersebut itu? Negara-negara itu, mempunyai sistem kenegaraan yang berbeda dengan negara Malaysia. Dan negara-negara itu memiliki sistem kenegaraan yang wajib ditaati, dan mengedepankan kenegaraan, bukan mengedepankan salah satu kaum. Mereka, negara-negara tersebut, bersifat merangkul, tidak membeda-bedakan. Begitupun untuk bahasa kenegaraan, hukumnya wajib dipelajari di setiap sekolah-sekolah. Bahkan sekolah pun hanya satu untuk semua kaum. Dengan bahasa yang satu, yaitu bahasa kenegaraannya. Jika ingin menguasai bahasa yang lain, berarti harus mengambil mata pelajaran kejuruan, atau jurusan bahasa yang diinginkan. Bukan seperti di Malaysia, yang memiliki sekolah kebangsaan, atau sekolah vernakular. Yang di sekolah itu, memiliki pengajaran berbeda, bahkan bahasa yang berbeda pula. Malaysia memiliki sistem kenegaraan yang setengah-setengah, tidak memiliki kepastian, ketegasan yang mutlak untuk setiap warga negara. Itulah yang membuat warga negara Malaysia, yang statusnya sebagai warga negara pendatang, tidak begitu merespon ketentuan-ketentuan yang ada di negara Malaysia. Karena negara Malaysia masih menjalani sistem ketuhanan Melayu. Bahkan dari di antara negara-negara tersebut, yang disebutkan oleh Mahathir Mohamad, ada yang rela menggunakan bahasa Inggris, menjadi bahasa kenegaraannya, bukan dari bahasa salah satu kaum yang ada di negara itu sendiri. Malaysia milik orang Melayu. Tun ada menulis beberapa artikel dan pernah bercakap dalam beberapa siri ucapan sidang media berkenaan dengan isu status negara kita ni. Jadi sebenarnya apa yang Tun maksudkan dengan pernyataan sebelum ni? Ya, Malaysia adalah satu gabungan negeri-negeri Melayu dan juga Sabah dan Sarawak. Jadi ini adalah orang asal negeri ini dan mereka diakui, diiktiraf sebagai pemilik Malaysia. Orang Melayu di Semenanjung, Bumi Putera di Sabah dan Sarawak. Orang lain adalah pendatang. Pemilik asal negara ialah orang Melayu dan Bumi Putera di Sabah Sarawak. Jadi bila usaha dibuat untuk jadikan Malaysia sebagai multiracial country, maka semua orang akan mempunyai taraf dan hak yang sama dengan orang Melayu dan Bumi Putera lain. Jadi bila ada hak yang sama, segala-galanya akan diagih seolah-olah semua orang mempunyai hak yang sama. Sebaliknya kita tahu dalam perlembagaan tak ada disebut hak yang sama. Memang pun mana-mana negara ada penduduk asalnya yang memberi imej negara itu. Katakanlah negara China. Kita tahu bahawa negara China dimiliki oleh orang China, tidak dimiliki oleh orang Melayu ataupun orang India. Dia adalah dimiliki oleh orang China. Mungkin ada kaum pendatang, dan pendatang tu kalau nak jadi warga negara, mereka mesti jadi orang Cina, mempunyai bahasa dan budaya orang Cina. Jadi orang yang menjadi pengasas sesebuah negara dikaitkan dengan negara itu. Jadi tanah Melayu dan Sabah Sarawak dimiliki oleh orang Melayu dan Bumi Putera di Sabah Sarawak. Jadi orang lain yang datang kemudian menjadi kaum pendatang. Tetapi mereka kalau mereka
bersetuju diserapkan secara menyeluruh, iaitu daripada segi bahasa, budaya, sekolah dan sebagainya, mereka akan disamakan dengan pengasas negara. Tetapi kita dapati di Malaysia ini, orang yang datang kemudian, mereka tak nak diserapkan. Mereka nak kekal hubungan mereka dengan negara asal mereka. Sebab itu ada perpisahan. Dan kalau kita tak bolehlah bagi hak yang sama seperti pengasas negara. Ya, memang ada sebelum penjajahan, sebelum kemerdekaan, memang pun ada orang yang memberi identiti dengan negara berkenaan. Jadi macam India, semua orang akui bahawa India adalah milik orang India. China adalah milik orang China. Jepun adalah milik orang Jepun. Kalau ada kaum lain yang datang, kalau mereka sesuaikan diri mereka diasimilasi oleh orang ini, mereka tak ada masalah pasal mereka sudah jadi sebahagian daripada kaum asal yang menubuhkan dan mendirikan negara berkenaan. Tetapi kalau dia nak kaitkan balik dengan negara daripada mana dia datang, jadi terdapat perbezaan antara orang yang daripada mulanya dikaitkan dengan negara berkenaan berbanding dengan orang yang datang kemudian yang masih kekal dengan kaitan mereka dengan negara asal mereka. Jadi kita nak kata sekarang ni pemilikan kepada Malaysia ini merujuk kepada sejarah dan perlembagaan, pemilikannya adalah orang Melayu. Ya, memang macam itu. Macam sekarang ni kita dapati ramai juga orang yang berhijrah ke negara lain. Umpamanya Australia. Australia pada mulanya dapat kedatangan orang Eropah dan mereka dirikan kerajaan. Orang tempatan pada masa itu agak kebelakangan dan mereka tidak dirikan kerajaan. Jadi Australia dikenali dan diiktiraf oleh dunia sebagai negara orang Australian. Orang yang datang kemudian, orang Melayu, orang Cina datang kemudian, mereka mesti diserapkan sebagai orang Australian, mengguna bahasa orang Australian, budaya orang Islam, orang Australian, dan juga mereka akan mempertahankan negara itu sebagai orang Australian. Kalau mereka tidak buat begitu, mereka tidak diterima sebagai orang Australian. Demikian juga dengan Malaysia. Dunia tahu Malaysia ini adalah negeri orang Melayu. Dan di Bumiputera, di Sabah Sarawak pun mereka memang orang asal di situ. Jadi dunia iktiraf negeri Melayu ini sejak 2000 tahun dahulu. Di zaman silam, Malaysia dikenali sebagai sebuah negara Melayu. Yang mendirikan Malaysia, yang mengadakan pemerintah-pemerintah di Malaysia adalah orang Melayu. Dan orang Melayu bersetuju kita terima orang asing. Tapi mereka kalau nak jadi Melayu, kita terima. Macam orang Arab, orang India, orang Pakistan, mereka datang di sini, mereka lupakan bahasa mereka, budaya mereka, mereka terima budaya orang Melayu, bahasa orang Melayu, sekolah orang Melayu, tak ada masalah. Tetapi apabila datang kaum yang nak kekalkan ikatan mereka dengan negara asal mereka, jadi ada perbezaan antara penduduk tempatan yang berasal daripada Melayu ataupun sudah jadi orang Melayu dengan penduduk yang tidak jadi orang Melayu. Kita ambil Amerika Syarikat umpamanya. Amerika Syarikat dibangunkan oleh orang British. Dibangun, dijadikan satu, mula itu sebagai tanah jajahan, lepas itu dapat kemerdekaan, dikenali sebagai United States of America. Penduduknya dikenali sebagai American. Kemudian daripada itu datang orang daripada Asia, daripada Afrika, daripada Eropah. Tetapi mereka menjadi warga negara Amerika, diserapkan dan mereka angkat sumpah untuk jadi ini. Mereka mesti menggunakan bahasa tempatan, bahasa Inggeris lah, asal bahasa Inggeris tapi Inggeris American lah. Jadi budaya semua. Lepas itu mereka dikenali sebagai orang American, bukan lagi orang Jerman American, orang Swedish American, tak. Bahkan kalau kita lihat Presiden Eisenhower keturunan Jerman, tapi bila dia dalam perang, dia lawan dengan Jerman sebagai American. Dia bukan German American, tak. Dia American. Jadi kita nak orang semua jadi satu kaum asal, kita terima. Tapi bila diasingkan jadi kaum lain, kita tak boleh terima lah. Mahathir Mohamad menginginkan para warga pendatang
untuk tidak lagi mengikat dengan negara asalnya, dan seolah-olah ingin memelayukan para warga pendatang. Tentu saja tidak mau dan tidak mungkin, karena Melayu bukanlah sebuah negara, Melayu adalah kaum, etnis, atau ras. Tentu saja mereka kaum pendatang tidak mau dimelayukan, karena mereka mempunyai asal-usul budaya dan tradisi yang harus tetap dipertahankan, sebagai identitas diri. Jika dimalaysiakan mungkin saja mereka mau. Karena Malaysia adalah sebuah negara, karena sebagai warga negara harus memiliki persamaan hak, atas setiap warganya. Akan tetapi, kaum Melayu tidak mau, karena tidak mau disejajarkan dengan kaum pendatang. Karena dengan memalaysiakan, dengan secara otomatis kaum pendatang dan kaum Melayu yang pribumi atau bumi putra itu, mendapatkan kesetaraan yang sama di setiap kewarganegaraan. Begitupun dalam kepemerintahan, kaum Melayu Malaysia, takut akan tersingkirnya pengaruh kaum pribumi di tanah Melayu, yang sekarang menjadi negara Malaysia. Sepertinya Mahathir Mohamad tidak memahami konsep kenegaraan, negara-negara yang Mahathir Mohamad contohkan itu. Negara-negara tersebut mempersilahkan para warga negara pendatang, untuk menjadi warga negara atas dasar negara. Bukan atas dasar kaum yang dimiliki di negara tersebut. Amerika Serikat memiliki suku Indian, suku asli Amerika. Apakah Amerika mengedepankan suku Indian? Tentu saja tidak. Australia pun memiliki suku asli, yaitu suku Aborigin. Apakah Australia mengedepankan suku Aborigin? Tentu saja tidak. Mereka lebih mengedepankan kenegaraan, untuk menjadi warga negara yang baik, mematuhi kebijakan negara yang adil dan merata. Hasilnya, para warga negara pendatang, mengikuti segala kebijakan, peraturan, dan ketentuan yang berlaku di negara tersebut. Bahkan sampai mereka merasa seperti warga asli di negara tersebut. Rela melakukan apapun untuk kemajuan negara dan mendukung segala perubahan untuk kemajuan masa depan negara. Mahathir Mohamad tidak menyinggung atau menyebut nama negara Indonesia, karena negara Indonesia, sebagian rakyatnya yang sekarang tinggal di negara Malaysia, sudah berhasil dimelayukan atau sudah menjadi orang Melayu. Contohnya, Profesor Dr. Awang Sarian. Profesor Dr. Awang Sarian adalah orang Jawa, atau keturunan orang Jawa, tapi sekarang sudah menjadi orang Melayu. Begitulah keinginan konsep negara Malaysia, yang selalu mengedepankan kaum Melayu. Cukup sekian pembahasan dari kami, terima kasih, sampai jumpa lagi.